Met petra eo ar machin-se? Forzh petra 'vez gwelet amañ hein? Oh, pebezh korf bihan zo deoc'h! Iskis eo, hein? Re zo ur seurt korrig, n'oc'h ket? Marvet on, a-benn ar fin! Ouh, brav an holl. Eh, ur goulenn 'meus savet ouzhoc'h, 'meus ket? Ur goulenn a zere kaout ur respont. Met petra dalvez Ur goulenn e-skoaz ar beurbadelezh Pegen dichek ar c'horrig! Me 'meus ket amzer da goll, kerzh kuit 'ta. Me 'meus amzer forzh pegement. Nicole Collic, te 'peus roet leziomp ha kerc'h ha mel d'an Nedeleg. Nedeleg, kerc'h Met evit farsal e oa, evit, evit ma mabig Alain. Oh, me ar c'horriganed n'eus ket eus outo, alato. N'eus ket korrigan ebet ken kentoc'h. Me oa an hini diwezhañ. E-pad milvezioù 'm eus bet gwelet war e o vont da get. Ha gwashoc'h c'hoazh abaoe 60 vloaz gant al louzoù chemek. Met te 'peus roet lezion. Setu sav ur goulenn ha me responto dit. Ya. Lavar din 'ta. Gant piv on bet drouglazhet, hein? Peseurt GG n'eus graet an taol? Oh, un den galloudus en doa kaset un den kri evit loc'hañ un den ha c'hwitet en doa war e daol. Ur GG galloudus? Met piv? Er goulenn hepken. Oh, tremen e oan. Zirenkan ket 'michañs. Geo! Ouzh piv emaout-te bremañ? Oi, Per! Brigitte Fichou, te peus roet lez deomp ma kerc'h amel d'an Nedeleg. Setu sav ur goulenn ha me responto dit. Unan hepken. Ya, fin, me roe deoc'h kroketennoù evit ar chas kentoc'h. O, dibaoe eo bet lâret din e oa gwelloc'h marc'had ar roketennoù evit ar richer. Ne, pere ar re wellañ? Pebezh klokenn c'hellez bezañ a-wechoù? Hein? Marvet on empoezonet. Penaos c'hallez krediñ komz ouzh en eus krokatennoù? N'eo ket interesant ar roketennoù. Ben non! Met dibaoe ar geit! Pa n'en tra pouezusoc'h da c'houlenn digantañ! Hennezh aze, nije lavaret dit? Nije lavaret petra neuze? Fin, Brigitte. Piv eo tad Alain? Oh, mais ya, gure! Oh, piv eo tad Alain neuze? Biken ne lârin dit. On ez zo hardizh, hein? Allez, kerzh kuit 'ta. Un den galloudus. Ur GG galloudus a vefe e Plouledan.